Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer déi Struktur et een. An da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei ass en Exercice. Also do hutt der et mat enger Majuscule, et mat engem klengen Ufanksbuschtaf, een oder ee. Fëllt de Lückentext wann ech gelift richteg aus. Da ginn ech Iech hei e Beispill. Et huet een no dir gefrot. Quelqu'un a demandé de tes nouvelles. Also on, on a demandé, somebody asked about you. An et kann een am Lëtzebuergesche kee Saz mat een ufänken. An dofir hu mer deen et am Ufank. Et huet een. Dat ass esou eng Zort Füllwort seet een dofir am Däitsche mengen ech. Donc ça sert à remplir une lacune. Et huet een no dir gefrot. Wann awer déi éischt Positioun scho besat ass, zum Beispill duerch eng Indication temporelle wéi gëschter, da brauch een den et net méi ze soen. Gëschter huet een no dir gefrot. Da kucke mer eis dat mol un. Also hei, éischte Saz. Et, Majuscule, well dat ass den Ufank, huet, an hei ass et net een, well do ass den M, an den N fält dann ewech, dofir et huet ee mir dat gesot. Quelqu'un m'a dit cela, somebody told me that. Oder gëschter huet ee mir dat gesot. 3, Et muss een, hei ass den N erëm do, et muss een déi Saache méi relax kucken. Fréier huet een déi Saache manner relax gekuckt. Hei ass ebe schonn déi éischt Positioun besat duerch fréier. An dofir brauche mer hei den et net méi ze setzen. Fréier huet een déi Saache manner relax gekuckt. Donc à l'époque on était plus sévère, on avait un regard plus sévère sur les choses. 5, Et weess een nach net ob en nees gesond wäert ginn. On ne sait pas encore s'il va guérir. One doesn't know yet if he gets healthy again. Also ass den ob en oder ob hien. Dat ass net dee selwechte wéi den een. Et weess een nach net. On ne sait pas encore. Gëschter, hei ass déi éischt Positioun schonn erëm besat, gëschter wousst een nach net, ob en nees gesond wäert ginn. Hier on ne le savait pas encore. On ne le savait pas encore. 7, Et huet een einfach fir näischt méi Zäit, on n'a plus de temps pour rien. Fréier hat ee, den N fält ewech, fréier hat ee fir alles vill méi Zäit, dans le temps, jadis, on avait plus de temps pour tout. We used to have, back in the days we used to have more time for everything. 9, Et kann ee jo ni wëssen. De jo ass Zorte Modalisateur, pas nécessaire. Et kann een ni wëssen, on ne sait jamais. Eh bien, on ne peut jamais savoir. Et kann ee jo ni wëssen, one doesn't, one does, doesn't ever know. You don't never know. Jo. An dann 10, Kann een dat wierklech eemol wëssen? Kann een dat? Dat wier dann eng Fro. Déi éischt Positioun ass hei vum Verb besat an dofir brauch een och do den et net méi ze soen. Kann een dat wierklech eemol wëssen? Peut-on savoir ça un jour? Can we know this? Is it possible that we know this one day? Huet een dech geschloen? Est-ce que quelqu'un t'a frappé? Did somebody hurt you? Jo. De jo gëllt als. eegene Saz, also dat ass elo net déi éischt Positioun. An dann et, mee hei ass dann awer eng Minuscule, also e klengen Ufanksbuschtaf, jo et huet ee mech geschloen, quelqu'un m'a frappé, somebody hurt me oder hit me. Déi lescht Woch huet ee mir dat gesot, déi lescht Woch besetzt hei déi éischt Positioun. Et huet ee mir dat déi lescht Woch gesot. Esou eppes mécht een net. On fait pas quelque chose comme ça. You don't do things like this. Esou eppes mécht een net. Oder Et mécht een esou eppes net. Huet een ugeruff? Est-ce que quelqu'un a téléphoné? Did somebody call? Jo, et huet een, mat n, et huet een ugeruff. Oder Jo, gëschter huet een ugeruff. Nee, et huet keen, ça c'est la négation, et huet keen ugeruff. Personne n'a téléphoné, nobody phoned. An dann och opgepasst, Dir kënnt soen et weess een ni oder 't weess een ni. Also iwwerall wou elo hei et steet, kéint een also och soen, jo 't huet een ugeruff, nee 't huet keen ugeruff, 't mécht een esou eppes net. An den e, dee gëtt dann ersat duerch den Apostroph. Den T gëtt dann awer net grouss geschriwwen. Sou, ech hoffen, dat ass elo e bësse méi kloer mat all deene Beispiller. Also et ass definitiv eng Struktur, déi mer ganz vill benotzen am Lëtzebuergeschen. An ech verstinn, dass dat een e bësselchen, wéi nennt een dat, net rosen, mee e bëssen duerchernaner bréngt, well deen et, et versicht een deen ze iwwersetzen, mee et kritt een en net iwwersat. E gehéiert eben einfach dozou. Sou, dann versichen ech dat elo mol ze iwwer ze kontrolléieren. Uh, sou vill Sätz, oh mei. Also hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Sou, een, zwee, dräi, fantastesch, alles richteg. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech maachen hei, wéi nennt een dat scho méi, de Logo aus an da weisen ech iech meng Kontaktadressen an och nach eng Kéier e klenge Clip. Sou, voilà. Also dir fannt mech op exercice.lu, grammaire.lu, op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Nach e schéinen Dag oder e schéinen Owend, wéi och ëmmer. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.